kami duai iya benung ka makai ba ACR Paragon Bintulu. Ok nama ka order dek? Nyamai nya ka? Ulih lah. Thai style golden beancurd. Ok. Aku pun enda nemu ka order nama. Ka guna side dish dulu lah. Side order. Aku enda nemu ka order nama nama utai ka order ku. Enda nemu nama utai ka order enda bai. Jap. Memang sedap neh. Beri ku menu sikit dak. Ha? Okey, tu aku belum buka menu. Aku pernah nemu ke makai nama. Uh, mai tu. This one. Mai tu. Boleh lah. Okey lah. This one. Okay semua ai ku dah datai aku nguna ai four sour drink aku nguna iya macam biasa ngorder ai favourite iya iya nya ai cola. Tu lah nama utai ke order kami duai tadi bisi mi mamak thai thai go beancurd buttermilk chicken sichuan chicken rice tambah enggau egg and four sour drink enggau coca cola. Ok semua mi mamak dah datai. Aku empu Sichuan chicken rice dah datai bisi tambah telok tadi. Aaa ok semua aaa buttermilk chicken kitai dah datai. Ok semua kitai dah makai ba ACR baru dah baru makai aaa enda sempat ku ngambar rakam video semua ai tadi bai melu makai ok aaa diatu aku pun nemu kini tu lagi kini tu lagi. Oi madah iya ke meli tanchut ku iya da nemu engka agi aaa Everwin ka ataupun agi ba Park City dulu ok. Ok semua ditu kita datai ba Everwin Everwin lama Bintulu ok. Ok aaa benung mega ke tanchut aaa nama nya. Nama ne kembi taja panjai ka. Taja panjai punya. Aaa ya kembi tanchut ke tu lah ko iya. Aaa taja panjai sukan ke tu. Aku pun nemu nama iya ka meli tanchut ke tu engka iya ka kena iya tinduk malam. Ka nama tanchut ne wai. Nemu tu pending tu nya kai salah. Oh. Utai nya. Utai emas eh. Hmm. Okey. Nya ke mit lah. Saya sebapang dek deh. Entah. Ya nemu saya sempo ku ni ke meli tanchut. Okey ya. Nama lu boleh tumung saya sepia. Berapa saya se? Cukup kan? Pandai kah? Bau nya cukup tu pun. Aku pun kena ngiga baju aku empu. Nemu nama baju ke giga aku. Baju ke ni manah neh. Aku ke meli baju tinduk. Tetemu tanchut deka. Wah ada tali ngiga. 39. Baju ke bukan ni ke beli ku. Oh, ulih kita. Okay. Aku pun nemu ke beli baju nama. Ah. Uh, beli baju nama ni. Nama tu yang pusin itu okey. Manah baju tu kah? Nama manah nya. Ya baru. Ah. Bisi baju manah peda aku ni baju manah ni. Ni baju manah ni. Enda nemu ke ngiga baju nama. Manah ka. Hai semua aaa ditu kami dua iya ba Supersave ba City Mall ditu kami dua iya ba ditu laban ne madah tadi aaa ka meli jack lah okay. And tadi aku nah enda nyadi meli baju laban aku enda nemu ka meli baju nama jadi aku ke nya lah. Manah aja ka. Kelalu mit enda mit lah. Tu kacau tu. Nak beli ko dah. Um, kerja ka? Hmm. Okay, letak kami dua ya bawa sen, ia beli aloe vera enggau serum Eden. Okay. Ngajak ka? Hai semua, uh, nyajak untuk video aku sekali tu uh, minta ampun tak kena rakam semua kami dua tidak berjalai nama aku kami dua ya kini kami dua tidak minta ampun tau uh, laban nya meh tusah ya siti jari bepegai ke barang siti jari ngerakam ngambi video pedih kan ti kenyakang sama bebeli ke utai magang sama bebeli utai magang kami dua tadi and uh, ya pun nyu pedih perut tadi enda nemu laban nama aku buah pedih perut laban nyu nyu begiga ke jamban lah sebelah pasar tadi engka ya bisi makai tu pedas pagi tadi nya meh akan aku pun nya meh aku jarang makai tu pedas laban ku enti makai pedas perut pun lalu ka mual mual asai ka pedih perut lah kan. Nya ya lah untuk video aku sekali tu harap kita semua penyokong aku subscribe like dan share ingat ti iti nya and terima kasih dah meda video aku tu okay thank you bye.